Molweni. Sanibonani, dumelang. Bantase ke ngoku kuba ke besendinixelele ngalaa nto yoba ndisene-strike ze-copyright ku-YouTube, so andikakwazi ke ngoku uni-uploadela i-full episode, but as uba igqibeka le nto yezi-copyright ndizawuphinda ndini-uploadele i-full episode. Sanuforgetha bethunana ukusubscribe, ndiyanicela subscribani, nifollowishe, subscribani, nilike bandase, ndiyanicela kwenzela uba i-content yethu izokhula. Sanuku-unsubscribe, ndiyanicela subscribani as much as you can. Thithe ngeGenesis ke ngoku. iGenesis ke today ivisithelwe ngesani bangubani? I-icon legendary, i-queen ye-gospel. Anika-guess bangubani? uRebecca Malope. Bethunana uyobaculela ke sana uqha andindedwa, bethunana uyoculela oThabethe kunye noHlophe. uBongo ke ubetha ipiyano, bayacula ke basemoyeni, bayasikeleleka. Niyamazi kumama uRabes xa culayo bandase uba wenza dume ngazo. I'm sure if bengekho se-TV-ni ingadirectwa ke sana ngewena phaa phantsi enze ashaye iguqa enze ivosho ento adume ngazo xa esemoyeni ke bethunana. But ke ezaa nto kaloku into ye-television iyadirectwa, so funeka umntu alandele ke ii-directors ezo. But ke niyibukele, I hope niza kuyi-enjoya bantase. Niza-enjoya bantase, nibukele ke iGenesis. Ningalibali ukulayikha nokusubscribe ke apha kule content yethu izokhula. Bebesemoyeni bantase bayacula kumnandi, bayapraiser uLord nepiyano kaBongo itsho kamnandi. No-Owethu bayasikeleleka, bayablenda nomama ka-Owethu noFelicia kumnandi, noBongo nosisi lo ubaphekelayo, ubaklinelayo. Senditsho uba umnandi bani bantase, senditsho uba yi-joyous celebration moment. Senditsho uba bayadumisa, bayapraiser. It's a lot that is happening. Ukubone uba ilizwi likaThixo okanye umoya, i-spirit of the Lord sihlile bantase, size ngokwaso ngomama uRebecca bethunana. Kumnandi, you can feel i-presence kaThixo phakathi kwabo, kuyaculwa. And ke ngoku you can imagine into yobana ecula ingoma esikelelekayo, ethatsha iintliziyo zethu guys, ethi awedwa uYesu utshilo ezwini lakhe wathi soza kushiye wedwa bantase. So bayasikeleleka ke, yamazi umama uRabes, niyamazi ucula kamnandi, wenza ezaa nto zakhe, bayaweshipha kumnandi. Yes Lord, amen Lord. Uyayibona ukubone mos, yayibo. iGenesis ke bantase niyibukele, ni-enjoye, niqhubeke nimamela bantase. Ezi teasers ndizamane ndininika zona, ndinenzela zona ezi 5 minutes clips, videos, picture videos, whatsoever. Nimamele bantase, niqhubeke nisapota. Ndiyayibulela isapoti yenu, ndiyayibulela kakhulu isapoti yenu bantase. Ndiyanicela ningayeki ukulayikha, ningayeki ukusubscribe. Ndiyanicela, your support means a lot to me. I will try by all means ukubana once igqithe le nto yesi strike se-copyright
ndiphinde ndinenzele i-full episode, and I will try uba ndibe more careful ndingaphinde ndifumane esinye istrike. But okwangoku khabe nimamela ezi zinto ndinifakela zona ze-teasers nezinto zosuku ndinifakela zona, just uba nibukele seniyazi, okanye abantu abangabukelanga babe sebeyazi into yoba no ndinithi vanxa nje nibe seniyazi into yoba bekwenzeke ntoni kuloo episode. Iyayibona ke bantase, I love you all dearly, I love you all ke. Thank you ngesupport, qhubekani nisupporta. Don't forget to like and to subscribe. Bye guys, thank you for watching. Noba nindixelela uba yintoni enifuna uyibukela, i-episode enifuna uzibukela, umzekelo Inimba, Homecoming, Genesis, zonke nje ezinto nifuna uzibukela, ezi-soapies nifuna uzibukela bantase, qhubekani nixelela nibhalela and ne-views zenu uba nithini. Ezinye izinto ke ndiye ndizifake kade because of le nto ye-copyright. Jonga ngoku bendigqiba ufaka le ye-Homecoming kwadetect i-copyright. I don't know why, because I've tried by all means uba ndifihle ilantos amagama ezi channel zidlala kuzo. So inoba ke nayo yile nto i-Homecoming in demand nayo ngoku abantu beyibukela ke at this point. But I will try by all means guys, I will try by all means uba nizifumane ezi soapies nifuna uzibukela. Ndizawuzama uzidownloada, ndizawuzama uzi-uploada kangangoko apha kuFacebook. Jongana ngoku ndiyaqala uphinda ndiyi-uploade nasekubeni uba ndifaka le recording ke ngoku. Enkosini bantase, nabantwana bam bangxolayo ndingabacomplainile but bayangxola. Enkosini ke bantase, enkosini. Thank you for uqhubeke niyoyibukela, ningaforgethi ukulike, ukufollowisha nokusubscribe. Thank you, your support means a lot to me. Thank you guys.